Helo, croeso I Uned 10 o'r cwrs Canolradd. Eirian dwi, a heddiw, da ni'n mynd I wneud rhywbeth bach, ond rhywbeth bach defnyddiol, handi, iawn? Da chi wedi gwneud cynffoneiriau, tags, o'r blaen. Da chi wedi clywed nhw ers y cwrs mynediad, ond da ni'n mynd I ymarfer dipyn bach rwan. Iawn, maen nhw'n hawdd, ond os da chi'n siarad efo bobl, da chi'n mynd I glywed y tags yn aml, a mae o'n ffordd I chi gael I fewn I sgwrs ac ateb y sgwrs yn hawdd. Ja? Fel arfer, pan da ni'n siarad am y tywydd, da ni'n defnyddio tags yn aml iawn. Rwan, taswn i'n deud, mae'n braf. Iawn? A da chi isio cytuno. Iawn? Dwi'n deud, mae'n braf. Sut da chi'n ateb? Mae'n braf. Ydy. Iawn. Mae'n braf. Ydy. O'r gorau, os dwi isio cael chi I ateb, dwi'n deud, mae'n braf. Tydi. Iawn? Felly dwi'n rhoi ty o flaen yr ydy I wneud o'n gwestiwn. Mae'n braf tydi. Be di'r ateb? Ydy. Ydy. Iawn. Felly, dwi eisiau I chi ofyn y cwestiwn am hwn. Mae gennych chi ddau ddewis, bwrw glaw neu lyb. Ja? Triwch. A gofynnwch y cwestiwn efo'r tag I fi ateb. Mae'n lyb tydi. Neu, mae'n bwrw glaw tydi. A'r ateb ydy, ydy. Iawn? Beth am hwn? Cymylog. Mae'n gymylog tydi. Ateb, ydy. Gwyntog. Mae'n wyntog tydi. Ateb, ydy. Da chi'n mynd I gytuno os da chi'n siarad am y tywydd. Iawn? Okay. A wedyn, beth am yr ola? Mae'n, ddydwn ni oer? Mae'n oer tydi. Mae'n oer tydi. Iawn? Hapus? Beth am stormus? Mae'n stormus tydi. Ateb, ydy. O'r gorau. Os da chi'n siarad am rhywbeth fel CD neu lyfr, da chi'n medru deud, mae'n CD da. Tydi. Ond, os da chi'n siarad am y grŵp, sut da chi'n deud, mae nhw'n grŵp da? Be di'r ateb? Ydyn. Felly, be di'r cwestiwn? Mae nhw'n grŵp da, tydyn. Mae nhw'n grŵp da, tydyn. Hapus? Mae nhw'n grŵp da, tydyn. Iawn? Felly, mae hi'n braf, tydi. Mae nhw'n grŵp da, tydyn. Iawn. Beth am yn y gorffennol? Yr un fath, iawn? Felly, os da chi'n deud, it was sunny, roedd hi'n braf. A sut da chi'n ateb? Oedd. Felly da chi'n adio ty I wneud y tag. Roedd hi'n braf? Toedd? Ateb? Oedd. Iawn, beth am glyb? Roedd hi'n lyb, toedd? Oedd. Cymylog? Roedd hi'n gymylog, toedd? Oedd. Iawn. Beth am bwrw eira? Roedd hi'n bwrw eira, toedd? Oedd. Hapus? Ac efo lluosog,
da chi'n dweud, roedd o'n CD da, wasn't it? Toedd. Oedd. Cyngerdd. Roedd o'n gyngerdd da. Toedd. Oedd. Sut da chi'n dweud, they were a good group? Roedden nhw'n grŵp da. Sut da chi'n ateb? Oedden. Felly, cwestiwn, roedden nhw'n grŵp da? Toedden. Ateb, oedden. Oedden. Felly, rhywbeth hawdd, rhywbeth da chi wedi clywed o'r blaen, ond rhywbeth sy'n helpu chi i gael sgwrs efo pobl. Mae'n hawdd, iawn? Triwch roi tag, a wedyn mi newch chi gael ateb, iawn? Felly, mae'n braf, tydi? Ydy. Mae'n rhaglen dda, tydi? Ydy. Mae'n llyfr diddorol, tydi? Ydy. Mae'n ofnadwy, tydi? Ydy. A dyna ni.